Crúca. Chuir sé crúca ionam lena ghuth bagrach is a mhéar a lúbadh tar i leith. Casóg dhubh shnasta is sceana sna súile, chuas chuige gach ball coirp ar crith. Ní fhéadfaí é a shásamh, ní raibh sásamh ar an gcraos a chuir a theanga ag at leigheas ar bith. Nuair a aimsíodh an crúca thiar fé chnámh mo dhroma, dúirt na dochtúirí gur bhéic sé, Seo leat! Rith! Agus é á dhíriú amach acu don scrúdú iarobráide, ní raibh aon nimh eile ann ach gramadach Gaeilge, nimh ar bith. Eitseáil bheo. Bíonn rud éigin de shíor ag teacht idir an dán atá le déanamh agus an ceann a deintear. Cág ag grágaíl 'Gotcha' ó cheannlíne gháifeach na gcrann. Cló trom na bpréachán ag sileadh dúigh sa bháisteach. Aigéad an lae mhiotalaigh ag ithe faonsolais. Wabháil aláraim ag cur ceoltéama an chillscannáin as tiúin nuair is ceisteanna bunúsacha is gá fhiosrú. Ábhar orgánach a ocsaiginiú trí fhótaisintéis focal. Forógra fornocht an tséasúir a dhréachtadh ar thréigean duilliúir. Conas sonas a eitseáil trí línte a ghreanadh ar ghloine. Conas sonas a chur ag análú nuair a dhúnann doras de phlab sa díle, osclaíonn 1000. Tá an dán seo lonnaithe ins an seomra seo, más maith leat. Tá roinnt de na pictiúirí thart anseo, léifidh mé é ar deireadh ach tá roinnt de na pictiúirí thart anseo, tagann siad, tá, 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 tagann siad isteach sa dán. Mata do Chaoileann. An mata atá caite ag an ndoras chun na bróga lathaí a ghlanadh teacht isteach ón ngairdín, ní fiú tráithnín é. Ach sé tairseach mo sheomairín é ar chúl an tí agus a aghaidh soir, saghas cillín ar snámh ar talamh a lonnaím idir na heitseálacha den Tiaracht bhocht ag fanacht i gcónaí le Dia, Fothair na Manach, Inis Tuaiscirt agus Cathair Conraoi in oladhath go bhféadfá do mhéar a chur isteach go domhain ann agus an saol eile a bhrath fén gcnámh ann. Tá an sionnach coincréite ón saol a bhí againn fadó, saol eile dár gcuid féin fós ag suí ar a chorrghiob is hose buí luite ar na leacacha ina lúba traochta ag na hiarrachtaí chun teacht ar a bhun is a bharr féin chun fáil thar n-ais isteach abhaile ina bhosca. Radharcanna chúl an tí, is tú féin traochta ag bráca tráchta ag tabhairt fé obair an lae chun an tigh seo a chimeád agus briathra le bráithre. Tá a dhóthain fachta ag an sionnach leis den radharc céanna coincréite is é ar tí cur do, glanadh leis amach treo éigin eile. Maith dhom na focail chruaidh a ligeas leat i mbracht ceartaiseach á rá nár thuigis faic, maith dhom agus taise im bosa ar m'éirí ón mata urnaí. An léifidh mé just ceann, ceann beag anseo. Feastdán. Gan fanacht le hualach cré teanga a leathar ach leagant do preabadh 'na sheasamh ina fhás aon lae. Na blianta fada i reilig na bhfocal ag iarraidh léamh ar inscríbhinní caite leacacha is an méid a bhí an bás a rá leis an mbeatha á rá is go raibh léargas iontu ná fiú siolla gaoithe le cur acu le saothar anála an lae. Sin sin. Sin é. Is fearr feasta feastdán mar a bhí fast woman fadó, ceann teann tapaidh a d'fhágfadh gan seasamh tú gan dallamullóg. So sin roinnt dánta as Sanas. Tá tá sé aisteach a bheith ag dul ar ais go dtí cnuasach atá amuigh le cúpla bliain anois agus you know nuair nuair a bhíonn na dánta déanta agat as an nua bíonn siad cosúil le bulóga aráin ag teacht amach as an oigheann, bíonn siad te so bíonn blas ar leith orthu ach nuair a bhíonn siad fuaraithe tar éis tamaill ní ní hé go n-éiríonn siad stálaithe mar dhánta ach athraíonn an blas agus uaireanta. an flosc a bhí ort nuair a bhíodar á scríobh, is ait leat an flosc anois mar déarfá leat féin, b'fhéidir go raibh sé seo, b'fhéidir gurbh fhearr a thaitneodh dán amháin leat ná ceann eile agus go ndéarfá gurbh fhearr do dhán é ná an ceann eile agus athraíonn, athraíonn an, an, is dócha gur rud saghas orgánach is ea filíocht chomh maith, I mean rud beo is ea dán má tá aon mhaith ann agus so ní, ní foláir dó bheith ag athrú má tá sé beo, caithfidh sé, you know, leanann sé air saghas ag fás mar, mar rud, you know, go háirithe má tá léitheoir nó éisteoir aige, mura bhfuil sé sin ann, ar ndóigh, beimid ag fanacht b'fhéidir 500 bliain eile like sara mbeidh spéis ag éinne ann. Ina theannta sin, i dteannta Sanas, do bhí sé mar smaoineamh, cuirim amach CDs uaireanta anois, bhuel de ghnáth actually cuirim CDs amach leis na dánta because measaim gur cuid mhór den bhfilíocht is ea ceol na bhfocal, más maith leat, nó éisteacht le rithim, le rithimí inmheánacha na línte is mar sin. So, an smaoineamh a bhí agam nuair a chuireas Sanas amach ná go raghainn i bpáirt, bhíos ag plé le Iarla Ó Lionáird, an t-amhránaí agus an ceoltóir, agus do rith sé le hIarla go mbeadh spéis aige féin dul ag obair ar chuid de na dánta. So, an rud a tharla ná go bhfuil stiúideo beag dá chuid féin aige insa tigh agus chuas féin síos go dtí, go dtí é agus dheineas na roinnt dánta a thaifeadadh, níl na dánta ar fad sa chnuasach ar an CD, agus chuir sé féin ceol le timpeall le leath dosaen acu, nó tionlacan ceoil, agus do fuaireas tuiscint áirithe agus mé ag léamh na ndánta, fuaireas tuiscint trí shúile an cheoltóra ar na focail, mar déarfá. agus, nó trí chluais an cheoltóra ab fhearr a rá, agus do, is dócha gur ceann de na rudaí a tharlaíonn ná go bhfaigheann tú an misneach trí dhuine eile a bheith ag éisteacht go tuisceanach le do chuid oibre chun rudaí a mhoilliú anuas go háirithe agus b'fhéidir ligint don gceol teacht tríd na focail más maith leat. 3 shaibhreas na línte mar sin de. So, ba mhór an rud é sin ag an am.